Gwobrau, Dewin a Doti. A'r enillydd yw Cylch Meithrin Glan Twymyn. Mae Dewin yn cysgu fel arfer pan dyn ni'n cyrraedd yn y bore. Felly plant yn canu can a mae Dewin yn deffro. Wedyn mae o'n gwneud y cofrestr efo ni weithiau neith o y calendar. Mae'r merchiadau yn sôn am Dewin a Doti. Maen nhw wedi cael cyflwyniad i'r app. Felly dyn ni wedi lawrlwytho'r app adre. Mae oedd o'n gret achos mae Doti'n dod adre efo plentyn o'r cylch, plentyn gwahanol o'r cylch yn achlysurol. A wedyn pan oedd Doti adre, wrth gwrs, oedden ni'n gallu darllen stori Dewin a Doti. Mae Doti efo suitcase bach I hun a mae Doti'n cael mynd adra efo plant. Mae yna ffeil mawr yna. Plant dros y blynyddoedd yn tynnu lluniau be maen nhw wedi bod yn gwneud dros yr wythnos efo Doti. Mae Doti wedi bod yn Llundain, mae Doti wedi bod yn Dramor. Mae plant wrth I bodda yn gymryd â hi adra. Mae gennym ni siart I fyny ar wal I hybu fo plant di-Gymraeg. Dyn nhw'n gwneud rhywbeth yn y sesiwn, fel gofyn am llaeth yn Gymraeg. Y frawddeg I gyd, wedyn mae enw nhw yn gymryd ar Dewin a maen nhw'n gymryd sticker wedyn I ddeud bod nhw wedi bod yn siarad Cymraeg yn y sesiwn cylch. Mae hwnna yn deg, mae'n gweithio'n wych. Llongyfarchiadau I Gylch Meithrin Glan Twymyn.